murta jamane ke fanko na bana karanga golli kitti xaw ku ngiru to xaga sikki gel ke bi xara ku ngwa xubar no mogo xada nga ku ngwa igan kawa jamane ke saruru mu xubar ni mogo ke bi ku ngwa xaga sikki gel ke bi xata mo ku ngwa kaati nu ku ben xaga tan ko ku ngwa mo burnde xada nga ku ngwa jamane ke ko fuma ten su xada nga xiban ku ben gan kawu tini linki kana falle ku ngwa xaga tan nga gel ke tan ku ngwa wutun kitti ke bi xaga tan ku ngwa na ni surban bi xaga sikki gel ke tan ku ngwa mo burnde xada nga ku ngwa yo ken no way kata banga nantu golli ke ku ngina juk do mo xubar ni xada nga mogo ke bi ku ngwa ni jamane ke saruru mu su gan kawa tout une tu gollé que kuro ko kuma anani gan kawi hakle to ko mo ko ben ga sikki gel ketno ko nga kasara nga ko nga gan kawa nakasin murtan jamane ke fanka nga wona bana khadi gara ke bi ku nga yu dugun ni gan kawa khimani khawu to ki man ko ben ga sikki gel ke bi khata mo ko nga kiti kha golle kha karanga ko nga igan kawa na fakta na kuro ko nga gollu ko ko nga anani gani wuta khat ke bi ku nga ini golli ndi mo ko ke bi ku nga anani nyokko ya kha ga dabati nga kuro ko nga jamane ke fanka nga ko nga khat dangin ti ku nga anani kasara nga gobo mo burnde kha karanga ko nga golle ke ku nga kuro gan kawa fani igan kawa aga jangana mo ko ke darumi arman lelle waqtu lugu gel jamane to debe nga nak shoto wana khara nga muta jamane ke so mandara bi khaga sikki gel ke tan ko nga kiti khada nga ko nga yer khubare khadra khaga sikki gel ke bi khata nga ko nga muta jamane ke yiman qasi agen muhammadul abdul aziz gel ke bi khata nga ko nga nak nya jamane ke koson ka nga gel jamane to debe nga nak shoto yo ke no wana ban khara nga golle ke junje nga ku nga ngi hakat ke bi ku nga jamane ke yiman qasi nga ku nga agem kata dungane ti gel ke bi khata nga ko nga ana nya gi telle du koy ku nga gel ketan ku nga koy su tani sikki gel ketan ku nga golle ku nga agara arak so ndu koy dangin te kino nga akimul abdul aziz a qadja fi ndiga mu ma khatu ma ndiga mo yida ti yata na jamana ko somon ka kibaga sikki gel kiti ka karan ku nga kaw sikki gel kibaga tan ku nga ana ni golle ki ku nga khaga tan ku nga jamana ki fanka ambone kha karan ku nga golle ki katanya na gel kibaga tan ku nga diga ñak bëggandi ya xada nga ku nga jamané ki xaqli nga jangé nga na to ko ci digel kébi xatam ko ku nga na do ko taxa wol ko men ko nga gel kébi xatam ku nga genni u tuqaso fu no nga ku nga gelli sine kébi genni ku nga wujun fulli tam do ko bu jamana ke yi mankasi ona ban kharanga fasanda no nga gel ketan ku nga kiti khada nga ku nga kha bugu gobo yi ma nga ku nga gel kebe khata nga ku nga nanka te digame sa fana jamana ke yi mankasi nga ku nga arige falle kha ku nga ken ni gel kebe khata nga ku nga yi sigi ni sikki gel ketan ku nga serbe khada nga ku nga gel jamana ke yi mankasi nga ku nga kata bangan conference de presse no nga daro arba le le waqt le gor nga a khani gel ketan ku nga ni jamana ke fanka nga rutun kiti ke bi wutu tengene ku nga khaw sikki ti gel kebe khata nga ku nga mo ke bi khagutu ku nga ni kiti nga ku nga gem kata bakati imo nga ku yo ken nori kata bangani ni nanti gel ketan ko nga golle ke ko nga yu finne jokinde ma hakati be ko nginda kata ya rek tene gel ketan ko nga kro udang ya ken fa sanda na banu na ban kada nga gel wulle shedu na ban kada nga digan kanu nga xaw sikiti gel ketan ko nga kro sinde ke bi xagan xaw nya nga gel ketan ko nga ci tano ka karanga gel ketan jamani ke mag xasse kada nga ko nga igoro hakati ke bi ki hakatu ko nga xaru nga ko nga jamani ke ko nga kosoon ka nga yo ken no kata bangandi ni nanti gel kebe khatam ko kunga jamani ke sigi khane nga kunga im kati dorno na to ko kunga gel kebe khatam ko kunga ana ni am daga ku do ko kunga igan kawa jamani ni mang khase kha kitini gel kebe khatam ko kunga golle ki kunga ana ni kitunga kunga jamani sigi khane kada nga im kata bakati ya nga khaga bangandi ni idiga mo nga mo kebe akin wulle shidu na wan khada nga digan kan no ruwi katta nga gel kibe khata ngo ku nga kure ki ko fumantu bi khaga sikki gel ko nga jamani ki man qasi fasande khada nga ko iga dingra kibe ku nga ana ni gel ba woru fi nu ko woru mo ko kibe ku nga ni gel ki tan ko nga jamani ki ku nga sorbe bi khaga sikki do gel ki tan ko nga cross ndi ki khabati sege sege ndu ku gel tan ha pura ko fumantu ka ma katta nga gel ko nga gudde golle ki ku yi katta safana akli nga jangi kha karanga diga nyaq bagande ken no ka katta bangande ni nanti gel ki tan ko nga iri fingra katti gel ki tan ko nga jamani ki sorman ka kibe ga sikki gel kebe khatam ko kuma kite kha karanga ko ga sikki gel kebe golle kebe kha deberu ko ana nyo krogum kata bagira akama parti bi kha genni riba to ban kharangi kha ga sikki gel kebe ko ga jamane ke sikki khanne ka haqu kha karanga ona ban kharangi kha conference de presse gel jamane to debe nak shot khubar sanki kha kha ga sikki gel kebe khatam ko ga jamane ke man qase nga ko ga kinye nga jamane ke kosran kan on ko ga ban ngal kharanga ke wul abdul aziz ana ngel haqqate dangin te ko ga ag kata kappa ko ga dangi ke parti nga ko ga yo ken falli ko ga na ngel ko ga ag kata regne ti jamane ke fanka nga igeru rogel ke ko ga kitu nga ko ga jamane ke kosran kan yo ken wana ban kharanga conference de presse ken ko ga na ni parti ke man ke nga ko ga ge saïd oul el walid a digan kanu ko nga kata bangane nanti akim abdul aziz a rege mo nga ko nga anya ko nga murtani jamane kada nga gado jamane ke saroru musko fmonto kada nga ko nga igeru me fama kama adugel ke tan ko nga jamane ke gingalumo
xubaare ki xubaaru fa lëgëruma bana xara nga gil ke ku nga xaran kompe jamono gi todde be nga nak fi taxaga sikki gil ke be xatam ko ku nga xara nga xamu na fa xada nga ku nga bana xara nga gira rak mu ngi gil jamono gi todde be nga nok sho to bana xara nga tiano katanya na xaran ko ro be xaga jamono ki xada nga ku nga ana ni xara nga ki be xatam ko ku nga jamono ki ku nga ana ni mere ke be xaga tan ko ku nga yitu xa kara nga yokino xaran kompe ku nga katanya na attaq filande xagin ki ku nga jamono ki fankan xada nga ku ru rigan qawa gullu xade ni kané daga mo xudu mante gel ken ku nga ana ni wole xaga da batti nga yo golle ki ku nga liku muti gel ke ke wadon ku nga europe jamono ko fedde nga agen ni union européenne gel jamono ki torde be nga nak sho ti golle ka ke be xaga yer ku nga xa tak gem ni bakule ku ru ku nga qawa demande xadi ban xaga sikki gel ken ku nga yitu xubano do yitu gaga no xa kara nga ku gel ket mo ku nga ana ni kasara ke be xaga tan gel ye wato no ko xada nga mere xa karan ko agan kawa nakasi baru fo depp nu kay sarum bu ci xawara nay li do xara nga xubaru ndora puto jamane ci alkat no ban xal ni ci du bi ci rafa ngol ko na na ni kat ci nakama ci gas ci ko ko ma alkol ta rafa xada nga ko ma ci jamane ci do bi ma ci ta do xam na jamane ke la dabu ma so mo ngam wa ba ko ni ka ta do ko ba ma ko sibe ko ba ma so ko ko sibe ko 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 jamane ki man kasu ngaba nga xala nga ari ko so falle ko ko ngi def mo ko man ni fa so man ko ko ta bakkar ni jamane ki e fanko dum ko ngoko ngi bolle ko ni so fa mo ko ko la tan nga dem kar nga sa so ko ko ni kam marum son ko son kam ko na xati kana xama ma xafan lo xati ngi xaga ding rasul bor fo dup ko ngi tan di ba nga xana son kan kan ne la tel nga ki be mo ro to na xana ngono ko mene waxat ban ni kala du ngi kam ma xeru lo xay